Abonnez-vous massivement à la chaîne Lissapo English Club TV. Bonjour, Nabino Bandeko Balandi. Nazobina po, yo okomi koloba anglais, okomi ko t'appliquer malamu, yango ezo sepeli sanga trop fort. Na sepeli mingi pona dévouement, en plus bolingo wana bozana ngo pona koyekola. Alors, lelo tozana exercice otobengi exercises on colors. Exercises on colors. Donc les exercices sur les couleurs qu'on a apprises. Alors, la fois passée, sur l'andi leçon mingi ezana couleur moko na lobaki. Ya moni lelo na lati chemise ya couleur wana po na rotali sayo couleur yango ezanini. Sogotali chemise ndenge ezali eza na couleur okoko définir te ozomona jaune ozomona couleur grise ekoti pembe rouge background fond bleu donc alors koloba couleur ngeli te ezalaka te na anglais to koloba multicolored multi ne botokomaka multi en français. M-U-L-T-I. C-O-L-O-R-S. R-E-D. Kocha S-T. Multicolored. Multicolored. My shirt is multicolored. Ma chemise est multicolore. Ok. Alors, on a un exercice sur l'alphabet. Tu préparer 20 phrases. 20 phrases autotanga pour nous voir comment utiliser couleur. En plus, il peut générer certaines phrases en y mettant le nom de couleur. Répétez après moi. Première phrase, M. Zali. The sky at night is blue. The sky at night is blue. Snow is white. Roses are red. The ocean is blue. Plants are green. Plants are green. Bananas are yellow. Bananas are yellow. Tea is brown. Tea is brown. Oranges are orange. Oranges are orange. Grapes are purple. Grapes are purple. Elephants are gray. The Congolese flag is blue, red, and yellow. The Congolese flag is blue, red, and yellow. The American flag is red, white, and yellow. The Vita Club flag is green, black, and yellow. The Vita Club flag is green, black, and yellow. The Motema Pembe flag is white, green, and red. The Tipi Mazembe flag is white, black,
and brown. During the day, the sky is blue. The Renaissance team flag is green, white, and orange. The Renaissance team flag is green, white, and orange. The UK flag is red, white, and blue. The UK flag is red, white, and blue. The Barcelona team flag is yellow, blue, red, white, and black. The Barcelona team flag is yellow, blue, red, white, and black. The Real Madrid flag is white, blue, yellow, and red. The Real Madrid flag is white, blue, yellow, and red. Ok, pour expliquer ce que la phrase, tant que tu par exemple, the sky at night is black. Et là, tu ma pata na butu is ala muindu. Não me bagulho na phrase wana. The sky is a mapata, ciel. Snow is white. La neige est blanche. Moni neige. Na lingala, na bite neige zanini. Neige is ala pembe. Roses are red. Ba rose, donc tu vengo ba fleur. Is ala rouge, bien que tu ba fleur rose. Is ala rouge. The ocean is blue. Tu le mimi nini na poto ma is ala bleu. Et reflétera le ciel sur l'océan au monde is ala bleu. Plants are green. Les plantes sont vertes. Ba plante pondu is ala verte. Manga. Ba makasa manga is ala couleur verte. Bananas are yellow. Bitabe is ala jaune. Tea is brown. Tea, otomela na tongo. Is la couleur marron, is la chocolat. Oranges are orange. Bah, les oranges sont orange. Bah, orange, is la couleur orange. Grapes are purple. Grapes is la raisin. Bah, raisin is la violet. Elephants are gray. Ba éléphant basa la couleur grise. The Congolese flag is blue, red and yellow. Bendele ya Congo, drapeau ya Congo, is la bleu, rouge na jaune. Flag yango wana na 2010. Batu mingi ba kite na Coupe du Monde banemba na wave your flag, na wave your flag. De ngolo ningi sa drapeau, flag. Okay, the American flag is red, white, and blue. Drapeau yaba américain is la rouge, pembe na bleu. The Vita Club flag is green, black, and yellow. Drapeau ya Vita is la vert, noir na jaune. The Motema Pembe flag is white, green, and red. Drapeau ya Motema Pembe is la pembe, vert, na rouge. The Tipi Mazembe flag is white, black and brown. Drapeau ya Mazembe zalaka pembe, noir, na couleur marron. Ngando wana zalaka couleur chocolat. During the day, the sky is blue. Pendant la journée, le ciel est bleu. Donc, tant que nous avons mokolo, tous les jours, ma patemon est bleu. The Renaissance team flag is green, white, and orange. Drapeau et équipe na biso Renaissance ezali vert, pembe na orange.
The UK flag is red, white and blue. Drapeau, il y a Grande-Bretagne, il y a Angleterre, Isali, rouge, pembena, bleu. The Barcelona flag is yellow, blue, red, white and black. Drapeau, il y a Barcelone, Isali, jaune, bleu, rouge, pembena, noir. The Real Madrid flag is white, blue, yellow and red. Drapeau ya Real Madrid, ezali pembe, bleu, jaune, na rouge. Alors, wana eza ba phrase. Alors, yo moko pe nanda ko meka ndenga na lobi par exemple, the sky at night is blue. Yo moko ko par exemple, my car is black. Donc mutuka nanga eza noir, eza mwindu. Na roloba, my skin loposonanga. My skin is black. Mindele ba obenga biso black people. Black people, donc les noirs. Biso to benga bango white people. Yango wana Maison Blanche et benga en anglais White House. The White House. White House. Donc Maison Blanche. Si mananga ya wa mur nangai awana si mezali black. Ozomona. Tablet nangana simeza black. My tablet is black. Narulba, my shoes are black. My shoes are black. My pants are dark gray. Donc, on va décrire l'eau. Par exemple, my wall, mur nanga. My wall is yellow. Donc, mur nanga is a jaune. Oh well, my radio is red. Ok. Merci Nabino. Ceux qui ont maîtrisé la phrase, on a été joué les sous vidéo. Alors, tu peux cliquer sur Ngonga pour nous abonner à la chaîne. 081 68 01 002 toko sunga na ba conseil toko sunga na ba idée ceux qui posent na leçon za na posa to tangisa o comprendre raté o tindeli biso na numéro wana. Merci beaucoup, au revoir na bino. Oeza anglais moko bazo l'accepter na ndenga lingala pour comprendre facilement belé bozo déplacer bozo ke na mboka ba paya oeza na monoko anglais bozo na et compréhension na likambo ba ko biso ya pete o comprendre anglais te ba tindi ko mulai pona ba schéma ko sama ko ba monoko anglais za pete za simple langue ko banga ngote bokota na club isa English TV bango ba laxa ka penda na ndenge ke muto azana matière ko banda 01 o ka penda how are you isuka